Halo guys, jadi kali ini aku mau buat squishy kucing. Nggak tahu kenapa hewan kesukaan aku, kucing. Tapi kalau aku megang kucing liar aku, dimarahin mamaku karena kotor kalian. Sama gak? Aku juga di rumah nggak pelihara kucing. Karena aku males bersihin pupuknya, guys. Kalau ada kucing yang nggak bisa pupuk, pipis nggak mau makan itu aku mau guys. Tapi mana ada kucing gitu guys, itu mah boneka. Ini dia hasilnya Bye-bye.